A drug dealer has been arrested by RAB 15 during an operation at the Kutupalong Rohingya camp under Ukiya Police Station in Cox's Bazar with over 50,000 Yaba tablets recovered. RAB 15 Cox's Bazar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hó báiyain, bízai fora foribó, bicí lamba, bicí lamba kaháni. Tóile bízai yó noforí, onoráre e hotár mazé maní zeddúr zani eddúr buzái diyum hás goríyoré. Yiántu uggúa maiyafua yó dehór, onorá hodún yaba tabletor bunda yó dehór, hás goríyoré 15,000 bóli hoór. Toi eilla goríyoré zodi ki añára Ruáingga ókkolór nam foñsai félailé, éçe Ruáingga nam uiththé dé hólla bóli añáttu mata foredde. Ó báiyain, onorá iín eilla gorí gorí zodi ki añára eçé kempór mazé zibonnán engorí haçai félailé, one gorí baade aññí uddúa bazidde óile, añáttu mata noforibó né mor báiyain, hás goríyoré bídiyo gán becá bicí cíyar goró, añára eilla eilla ham ókkol iínolla bóliyoré, añára becá bicí Ruáingga ókkol hoctho faidde. Yiánolla aziya aññí uggúa ebbe komzur manúic, añáttu yó iínor mazé mata forer. Kiyólla hoilé aññí yó dode iínor bútore cámil así dé hólla bóli, foila cúrur mazé hoóde, ze honó Ruáingga ókkolór nam dóille montor hoóde yaba tablet, e ce maní ki, kidnap goré dé iínor baza óite loiyóre hár ekkán baza dé yíanolla añáttu mata forer, só mor báiyain.